cómo subir el sonido de las notificaciones en un Samsung S9 Plus. Para subir el sonido de las notificaciones, lo primero que tienes que hacer es buscar ajustes. Una vez que lo encuentras, te entras dentro de él y luego vas a sonidos y vibración. Le das. Una vez que estás dentro de sonidos y vibración, tienes que darle a volumen. Y ahora tendrías que subir el sonido de las notificaciones, que sería arrastrando hacia la derecha. Luego, para salir, le darías aquí arriba a la izquierda a la flecha y ya estaría. Ya has subido el volumen de las notificaciones. Espero que te haya servido el vídeo. Si es así, te agradecería que me dejases un like. Hasta la próxima.